sad nas dvoje same lipo, on meni kaže, si Tanja Savić, ja kažem, jesam. Ja tebe obožavam, ja te stvarno volim, pratim te, bla, bla. I kažem, ja, pa to je divno. I sad on, pošto je trebao da ide na, na prvi sprat, on krenuo da izađe, a vrata se onako polu zatvorila i okrenuo se ka meni i kaže, aj, molim te, daj mi broj telefona da se čujemo da idemo na večer na piće. Ja, u šoku, mislim, ono, prvi put da mi se nešto tako desi. A ja zamalo da mu dam broj mog menadžera.